Makanya tanyoe meunoe lom. Nyoe bèk salah-salah tapeugah pih. Agama Islam teutap geujaga lé Allah. Berarti meunyoe geujaga lé Allah Taala, hana payah rôh geutanyoe lé. Nyan pungo ureueng peugah meunan. Nyan ikei hai kumamam tutoe-tutoe meunan. Meunyoe na neukomen bak HP lôn, bèk neukomen, kublok neuh. Ha, nyan kukira aju droeneuh nyan aneuk manyak han sép bulèe lahé. Tanyoe na tadeungoe cerita Syekh Abdul Qadir Jailani. Kita cuma mendengar namanya. Kita ada mendengar nama Uwais Al-Qarni yang hidupnya juga pada masa Nabi. Tanyoe na tadeungoe nama Uwais Al-Qarni, na tadeungoe nama Sofyan Suri, na tadeungoe nama Fudail bin Iyad, na tadeungoe nama lagèe tanyoe Ibrahim bin Adham, Malik bin Dinar. Óh lheueh nyan na tadeungoe nama lagèe tanyoe Rabi'ah Al-Adawiyah. Óh lheueh nyan Hasan Al-Basri dan lain-lain, masih cukup banyak yang nama mereka semuanya tercatat dalam kitab para alim ulama setelahnya. Mereka menjadi pencipta sejarah kehidupan yang sesuai dengan peradaban ketentuan yang telah diajari oleh Rasulullah, yang sesuai dengan masa dan ilmu masing-masing. Na sabe jih ata nyan. Maka bak masa Syekh Abdul Qadir Jailani gobnyan ka lheueh neupeugét keuteuntuan cara menilai orang lain supaya kita tidak jadi dosa. Teukalon aneuk manyak, nyoe aneuk miet ubinoe, nyoe tanyoe nyang karek rayeuk harus bisa mengakui dia lebih baik daripada kita. Untuk hari ini sampai dengan detik ini, dia adalah malaikat, artinya manusia tanpa dosa. Neuwoe bak Allah dalam saat nyang gohlom balek, maka gobnyan langsung menuju dalam syurga. Walaupun gobnyan hana geutueng nikmati syurga, teungoh lam syurga na preman nyan. Na preman-preman syurga, tapi hana tatu. Preman ni. Preman dalam syurga. Nyan jeuet tamong barangkaho. Hana gang nyang jeuet tamong nyan, sabab awaknyan po. Nah, tapi hana kacau-kacau, hana milanya-milanya gob. Nah, artinya ada orang yang bebas keluar masuk pintu, masuk kamar, keluar kamar. Bebas bermain di mana pun mereka sukai, tanpa ada larangan. Siapa? Itulah anak-anak yang meninggalnya belum usia baligh. Memang nyan na beuna aneuk nyan dah. Meunyoe tabandeng deungon geutanyoe, kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, dia lebih baik daripada kamu. Horot göt, dia tidak punya dosa, sedangkan kamu sudah berdosa. Meunyoe lagèe nyoe cara tamudeb ka hana karu-karu tanyoe ngon ureueng ka. Göt that ngon donya nyoe. Dan meunyoe meunan mandum-mandum pih, ha, kon donya berarti. Paidong Iblih. Sayang that jih hana mampu keureuja. Ha, jih pih na tugaih ubé raya ka. Watèe tangieng ureueng nyang leubeh tuha bak geutanyoe, teutap gobnyan lebih baik daripada geutanyoe. Kenapa? Dia lebih duluan mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dibandingkan dengan geutanyoe. Na ureueng tuha-tuha ka utok yo. Akai geubrok. Jeuet tapeugah gobnyan ureueng brok? Ha. Meunyoe kheun Syekh Abdul Qadir Jailani, dia lebih baik daripada kamu. Mampu gobnyan nyang desya geudong rata sagoe geubuet desya nam tadong pih. Nyang ubé na nyang awak buet desya lagèe nyoe gobnyan mursyid tu. That jai modern tarekat tu. Hana tarekat brok nyang hana bagi nyang dempeue na. Bahkan Saidul lom, Saidul Mursyid. Mursyid-mursyid laén bagi nyang meucadu. Kok brok ureueng. Tapi na göt. Yang geuyue nilai bukan kejahatannya, kebaikannya yang geuyue nilai bagi tanyoe. Bèk suudzan tanyoe kepada ureueng laén. Peue treuk göt gobnyan, leubeh awai gobnyan seumayang ngon geutanyoe seumayang. Lawét nyoe hana geuseumayang lé, ka lheueh geuseumayang awai. Artinya keunan nilai baiknya. Meunyoe lagèe nyoe cara tamudeb teungku aman. Tenang geutanyoe. Mandum punya nilainya. Maka nibak malam nyoe, lé geutanyoe meunyoe taneuk peugah meuteue bah Maulid ataupun fungsi memperingati Maulid Nabi. Panyang that. Mungkin meunyoe bit tapeugah, han seuleusai-seuleusai. Rayeuk buet. Dan perkara terbesar bak geutanyoe umat, itulah perkara memperingati maulidan Nabi. Karena Nabi Muhammad terlahirkan ke dunia, akhirnya ada pembicaraan yang begini-begini. Meunyoe Nabi hana lahé, hana trok Nabi Muhammad tu, Abu Lahab tu. Hana haba nyoe, ka nyang meunan iboh. Hana haba sapeue nyang modern-modern nyoe. Dan di balik daripada kehadiran Allah mentakdirkan, memutuskan Muhammad itu terlahirkan ke dunia. Di saat thon gajah meunan dalam sejarah, artinya thon fil. Dikatakan thon fil karena pada waktu itu pasukan Abrahah, pasukan gajah, datang jauh-jauh dari negeri seberang sana. Awak kulét itam, imé gajah, ineuk jak phok Ka'bah karena mereka iri dengki. Cemburu sosial. Rencana jih kan jak prang Mekah, jak phok Ka'bah sagai. Beukon, sakét até. Karena manusia nyang na bak watée nyan ureuëng nyang leubeh-leubeh awai, mandum ureuëng berniaga melewati Jazirah Arab dan mereka singgah di Mekah. Awaknyan keukuatan rayeuk, keukayaan han sép. Singkat cerita, dengan segala kejahatan yang ada, di provokator lé Iblih, serta kejahatan-kejahatan yang lain, beudôh Abrahah mé pasukan ribuan gajah untuk menghancurkan Ka'bah. Na jadeh anco Ka'bah? Ha. Pakon han? Karena Ka'bah nyoe penjagaan jih droe Allah. Allah yang menjaga Ka'bah dan para malaikat juga neuperintah lé Allah untuk jaga Ka'bah. Makanya tanyoe meunoe lom, neubèk salah-salah tapeugah pih. Agama Islam tetap geujaga lé Allah. Berarti meunyoe geujaga lé Allah Taala, hana payah roh geutanyoe lé. Nyan pungo ureuëng peugah meunan. Nyan ikei hai kumamam tutoe-tutoe meunan. Meunyoe na neukomen bak HP lôn, bèk neukomen, kublok neuh. Ha, nyan kukira aju droeneuh nyan aneuk manyak han sép beulahé. Ha, teumuléh neupike-pike lé. Ayo. Donya ata Allah, geujaga keudroe lé Allah. Mai tanyoe peue tugaih? Berarti hana payah tajaga lé tanyoe, donya nyoe dah tajaga that meunoe pih. Ka beutôi ngku. Tapi droeneuh kan Allah, bèk teungi-ngi. Kan nyoe bah. Agama milék Allah, Al-Quran milék Allah, innahu lahafidun. Allah telah menjaga Al-Quran dari awal Allah neupeuna Al-Quran sampai dengan setelah kiamat, Al-Quran masih murni seperti biasa, tidak akan pernah tersalah. Meuribèe boh, meuribèe droe malaikat, ratusan ribu malaikat menjaga per kalimat, per huruf yang ada dalam Al-Quran. Putra sibuk-sibuk that geutanyoe, itanyoe tugaih teuh. Hikmah bahasa jih. Hikmah Allah menciptakan kita ke dunia, kita diberikan tugas. Bukan untuk Allah, tapi untuk pribadi kita. Lagèe geutanyoe tapatéh yah ngon mak teuh geupeugah, "Hai nyak, kajak sikula." Kajak beuet, ka keureuja. Nyan geuyue, keu soe nyan? Kon keu ma, kon keu yah. Keu soe cit? Keu droe teuh. Man lé ma lé yah nyan putra na, paling-paling mereka itu bahagia. Hana geutông manfaat teungku bak geutanyoe. Mak tanyoe, ayah tanyoe hana geutông manfaat bak geutanyoe. Sabab andai kata kaya that geutanyoe, gohlom na pih. Jareueng teungku ureueng chik geutueng péng aneuk. Kan hana haleue péng aneuk, han geutueng pih. Ka meunan geupeuna peurasaan lé Allah Taala bak geutanyoe. Ha, payah ureueng chik geutueng ata geutanyoe. Nyan andai kata geutueng, tajok dubnoe geucok, teutap kon lagèe geutanyoe jok. Karena gobnyan hana butuh, hana galak geutanyoe. Nyang galak ma, galak yah bak aneuk, aneuk nyoe menjadi manusia yang bermanfaat untuk keluarga, bukan harta. Kon tabi harta dan lain sebagainya. Ramé teungku ureuëng kaya. Na ureuëng lam donya nyoe, aneuëk gobnyan kaya, aneuëk gobnyan hebat, aneuëk gobnyan pejabat macam tu. Mai menderita. Han geuéh rumoh. Rumoh beu raya ipeugét lé aneuëk, tapi gobnyan han geuéh ngon teutap di bak rumoh droe. Geupeugah sayang keu manok geuh. Nyoe mak kah? Teuh tapeugah jak keunoe Banda Aceh kah? Tapeugah hai mak mangat di Banda Aceh tamanoe ngon ié krông darui. Geupeugah nyai lôn meunyo gohlom thok ié alua nyan mangat inong kumanoe. Ha, nyai ka la alua nyan kumanoe kah jameun. Ha, bék mé ung thai kah. Tamé keunoe Banda Aceh, nyan trok keunoe Banda Aceh, phon lakée jak, nam dua uroe inoe ka geujak puwoe droe, tinggai ka nitek. Geupeugah na soe sibu bayam geuh. Tabeudôh geutanyoe tapeugah hai mak, droen ka tuha, na ibadat-ibadat mantong. Ilée rumoh droe kujeuet sibu seumayang. Nyang ata geutanyoe peugah han geutem geuh nyan. Pakon? Nyan ada sesuatu dalam hati geuh nyan.